Бақты сүйіп түзіледі өзім қыралдың арбыр арқайырлеріне. Арнесілге өз қиын елін өтпе бұйырады. Ноғай районда Рамазан Жамакуловты білмеген, оны танымаған, я естпеген адемлер йоқта болырлар. Оның несіліне Абған қауғасының отында болмаға бұйырды. Орта мектепті яңғытылған яс адемді қысмет қылмаға Афганистанға еберділер. Бұйылар ақында ол хабарламаға артық сүймейді. Соғыслар, ауыр ярал болғаны, елдасларын жойған ақынды ескерулер Рамазанға бүгінде қиын берледілер. Бір 1981 жылда мен қойдағылы өтетәнім, Кашарада. Бұлайда папразны деп батты, сонда военком келді де, повестка беріп кетті. Багиров деп бар еді. Вот. Ағам, сол жерде Мырзабек, сол повесткада алып та келді де, бер ендігі таяқты Солтанға дейді, бебемге. Сен кеттің ендігі службаға дейді. Сүйіп кеттім аш службаға. 5 октябрьде. Ростовский областта Камен-Шахтинскийде не карантин шай. Декабрьге ши. Декабрьде штук Афганистанга Кандагарга, провинция Кандагар. Сонда пересильный пунктта бізді Жумаев едік. Ерінде енетіл болсын. Сол замкомандир разводы да десанта штурмовый батальон. Ну, бзым, со недин командир взвода да өтүргөн заманда, өлгөн заманда нау сон орун, ну, исполняющий обязанности командир разводы да. Со келип бизди Мурат экөбүздү Мартикти Мухарби Хубиев, Жумакулов Мурат. Вот, о да дүниядан кешкен, Аллахтын ерінде енетіл болсын. Бізді алып өзіне батальонға кетті. Өзінің взводына несіне. Сөйтіп служит етіп басладық аш. Бірге, ну, едікте өлді, шыковияслар қалды аш, Аллах ерінде енетілсін. Туған жұртқа қайтқанында Рамазан Жамакулов ауыл балаларын жиып, спортқа тартып басылайды. А оннан алдын ол өзі ұшу, күнтуар спорт түрлісіне Ауышта қаласында үйреніп келеді. Бізде міне сөйтіп воспитывать еткенімізде міне үйкөнерге тыңлап. Вот со бір как-то бір орысша айтқан заман традиция болып қалған еді. Келгенмен ашана білген затыңды қайдан неде деп қалдырғың келеді де. Сонан сен бір есімге сөйтіп келді аше міне Мұрат ажы. Мен де білгенімді балаларға берсем екен деді. Арабша оқытпа нетпей, Құранды неді. Соны ойландықта, ашдабай деп-деп, мен спорт яғына кетейім, сен Құранды. Сөйді бірге қосылысып, әйерде садик бар еді, соны ясап нетіп, ашы көп адамлар түзетпе нетпе памат еттілер, өзіміздің адамларымыз онарды. Сөйті салып, тренера бат еттік, ашы, менде көп еллер, армияда болсын, неде болсын, бірге сегілдер заниматься еткенмен, со боевое искусство ушу. Со сон артық құры олды та біз онда мына ноғайдың адеті сонарды жиятан ек. Қайдам адет, йол, не сондай заттарды да үйрететін ек. Ну білгенімізше, білмегенімізді қартлардан елерді, мажит бар еді қасымда, абқайар бар еді. Үлкен қартлар ашы. Сонардан келіп сұрайтын ек. Міне бүгінде бұл жерде бір деп адет беттен, йол беттен бір аңламаған затыңды міне Юсуп танисыз Жумакул ажды. Түссек, мынау мінит болмау керек, Рамазан мынау мінит болмау керек. Нан йолы надай, нан йолы надай. Міне былай да дебетиксіз десе, вот уже есіңде қалады, соны затты үйде де міне балаларға нелерге Алла өзің сыйласын, үйретпен етпе шалсамыз ашы. Рамазан халқымыздың бұрынғысымен қызықсынатаған адем. Кітапханаларда еге болып, тарих бетлерін ақтара тұрады. Ноғайдың яшау йолы, халқ өнері, маданият байлығы оға юық темалар. Анам үйреткен сөздерге. Анам мына теріді қайтып, илеп, қайтып, нетіп, мына тонын қайтып айтылды. Сол заттарды білетін еді. Атты қайтып үйретпе керек, нешер білетін еді. Мына емлікті нетіп саласаң.
он дебетлет ан, дебетлет ан деп білмей мен. Одашы бір екен құртқадың қолында өскен күшке өксіз бұл. Қарасылар оның нелері, айесі. Ені со, дөрт өрме, үш өрме, дөрт өрме, бес өрме бар еді, онан алты өрме, елан өрме деп айтылады оны, дөрт өрме. Сонды өрмелер нелерді үйрететтен еді, көрсететтен еді, қайып қайыстетпей ерейін. Шата деп айтылады, мына юртман неді қарыстырып, күрпеді. Соны қарыстырып, неді нағатасыл яқсын, бір екі үш күн түре ақ, ашық, оның түгін әл яқсын деп, онасын деп, үйқалана неді деп, сол езетті үйреткен, анам үйреткен. Оды мен сон үшін айдатаны, мұна бұрын заманда дейді, мұна біздің Тамара айдатаны еді, Шабаз ауылында үзім деп бір қысқа яқылы оған, сон айдатаны еді, тұқымын білмеймін сон. Сонаға бізді кішкей балаларды, қыз балаларды, аналарымыз әкет беретен еді дейді. Сондана бізді көтеріне қайдан білеміне қызғылығы деп айтылады. О, этика. Со қызғылығына, қайдан білейм, адетке, мұна іс-ісілеуге, қазан астырып нетіп, сонда пачты мұна детский садикте болып дейді, ертенің кешкей сонда оқитан еді дейді. О, үйрететен еді араб тілінде, латин, бір сонандай бір уникальный бір қысқа яқылы оған, сонадай бізде школлар болған екен. Сон айтамын мен, мұне сөйлеуге маладежға, асынамыным бала кіммен тұрады, анасыман. Анасыман анадан туған тіл деп айтылады. Бала деген зат анадан көп затты алады, ақадан несе. Не, ақа затты. Ертеңде кетті құлығына, кеште келді, ана көтер затты да көріп, анауын деп етіксін, анауын айқа сәлі ақсын, анауын деп етіксін, құры анаман занимасы. Сонан себеп, бізде асынауыны мұна көтер сондай заттарды білмеге қызлар керек, қызлар білмеге керек. Ну, пішелер дейік. Сотым сөне сона дей, школлар нелер сондай бос екемізде. Қай заман әне сон бір мұрадым бар, айтпаға еркек адам қайды егітте болсын. Қайдым көп затты да білетанда неде болсын. Көтері зат қайтып айтсаң да, оны айтпаға керек. Ол ұят затты, салу көтері шейден қысқай қылдың зависті. Оны мен мақамда айтаттан еді. Сонан себеп, мұна бізім қызларды, асынамын қызларды үйретпей көтер затқа да. Мұна айтатырмын, анам аттыдаға үйретпей керек. Қайдан білейім, үйен қайты үйретан, көтер затты білетен еді. Қайдан білгенді от қара. Әйелді біргесек яс боласыз. Ашы, алты яс боламыз біз. Ну, асынамын мұна менеміз оны затларға тартылатан. Өзім анам мұна тікпеге, қойды қоғышы, бұғымын шайдат алым керейін, әне келетен еді дейді анам. Түк көтер өтіп тігіліп қарап дейді ана қайтып, неді, мұна вышивка, нұғайша қарыр елетті. Ені сонар нелерді салуға көтер үйренетен елдер дейді мені, от қара. Соны сөйіп, ені сонды изаттар болса екен, мұна біз сонадан басласа екен. Соңғы заманларда Рамазан Жымақұлов өзін актер кевінде сынайды. Шынтылайына да зегенлі әдем, әр яқлы зегенлі. Былтыр язылық яз айларында бізім республикамызда бірінші кере художестволы фильмнің соғылуы бажарылды. Рамазанға онда бас геройларын бірісін ойнамаға бұйырды. Кинодың дүниесі әлемет қызықлы, құжырлы, сұхырлы болады. Рамазанның айтуына көре оға бек ярады, соғылу шағы тез, аңсыздан өтті. Сөйлігі заманда әйел фильмді әзірлеудің соңғы құлықлары бардырладылар. Ертен бір сон, оның презентациясы тозуға қарарланады. Яңы қызықсыну Рамазан Жымақұловтың яшауында яңы тыныс болды. Мен атпын күндің рым үйренгім келеді. Зат дедім? Не тоқталасың, не шығады, біле алмайсың ба? Айда, күнім өтен, жұрда деймін, айда! Что-то мне расхотелось. Зажигалка, орқпа. Тұр, Темірлан. Что случилось, Этай? Я тебя не просто научу. Ты у меня будешь участвовать на скачках. Ажип Затбек. Ару профессия. Я рада маға. Ана біреу актерский мастерство деп, сонаға да біраз барып, онман да заниматься еттік, онды өзінде бір философиясы бар аше. Онман да біраз нетіп алдым, интересі бақсы етіп. Үйренмегі оқымаға бір заманда да кеште ту, ертеде ту деп қарасаң. Мене, например, мене сөйлі, со, ашы айтайым бастеп, со, неді. Кеді Артурар,
Найман Артур со кинонун неси. Алар менде өзлөрү кичкий заманда тренировался эткендер. Кегендер үйгө сүйтүп бир сөйлөсө экен звонтет кедилер. Мынадай затымыз бар бир ана бир кастинг дейт де сөйлө. Сона бир кел бир карата деди. Бардым сону бир Бранислав сөбүрөгү адам яратты. Мынага Наусо Према которую өзүнүн несин ойнок дедти. Сонун заниматься этип кайдан сценарийди алып метип окуп нетип. Ну, вроде бару болтой көремин. Сөйлө монтаж жасап барады. Сөй бир эки азбучкалар дедилник деп айткан. Үйрөнмө бир заманда да кештүү. Эр жигит эл үчүн туат дейдин огой. Элдин, халктын карын шеккен. Керек заманда колуна сауыт садак алып атланган эр адамдар ногай жеринде бурунан жүрөдүлөр. Бул эр кисилерге икон халк аулу эңде сүйгөн жер болот. Эсиди басынан баштап айтсак болсаң, мен кичкий баладан бери мына кой, малны көп баккан да. Мына картлар нелер кой бакпан этпеш кылса барып касларында отуруп таңланман этпеш үйтөнөм өзүм. Сонун жаттарга интерес баттан эми ушундай орусча айткан заман. Ошо картлардан эсткеним мына ауылды бир кесектер айтады. Там 1800 бир зат низамында куралган деткенде өтүргү. Анар айтат аны бек эртеги ауыл нау дейт аны. Мында мына жерде бизде төмөндө мына жакта ким султан Меңлигерей деп турган дейт аны Сохан. Вот Сохан ауылы төр ауыл деп айтылган дейт аны. Биздин ауылга кыретаган жерлерди айтат аны. Мына не деп кылабыз, не деп барым? Мысы кабардан сала көтөрүп биздин ауылдын жерлери болгон дейт аны. Бизде мына мешитимиз болгон, медресе болгон. Мына сөйрөгү Захар Кумуратов Захар Руслан турат да, үнү сөйрөдү кум мешитте болгон дейт аны. Сөйрөдү башка яклардан башка миллетлер де нелер де келип, квартирлерде нелер де туруп окугандар мына Куранга неге сону деген адамдар да болгон. Мына Ахлау Ахлов деп бир мырза вот ол да бизде үч жылды сол неде кутулган деп да бар эди билемин о кабарларды да эскемен о бек эртеги ауыл бир 8 жылды да боло бор деп да айтат анылар мында деп айткан заманда деп орусча мына культурный центр болгон в основном сол мешиттер окуу кайдан сол заттар а деп администрациябыз мына тюрмалар нелер бар неде болгон эл бурганда вот анда тюрмада неде болгон эми сол биздин ауылга кирген эми токтомус деп айтылган о икон халк соңунда болгон токтомус деп вот сүйтүп айтат танедилер ошо билмейм биздин өзүбүздүн бөлүгүбүз биз хан кабиле дейт анан сол хандын төгөрөгүндө жашаган адамдар мына биздин тукум эмне болгон ойдо турганбыз мында бир 40 айыл болуп турган дейт анан бул революция келдилер революция заманда шашылган ошондо көп адамдар неткендер жок болгондор мындан карттар айтат анан мына таркан паша хажы деп биздин бир акамдын прадедушкасы вот сонун өзүнүн атлары да болгон мырзакай барууда дейт анан анан сүйөлүлөр болмой кара атлар эт дейди вот эне сонун алар нелерди салуу көтөрүп айдагандар революция келген заманда бир кесек адамдарыбыз да сол жерде өлгөндөр да бар анан икон суу алып нетип дейт анан эди акам эми айтат анан эди сонундай жогоруга чыккандар мына жака деп ойдо турганбыз ушу тукумубуз калган кардашыбыз деп мисалы анам да көп айтат анан эди биздин нелерибиздин акынан анын анам неси бабушкасы біреуі жұмақұларға барған байға оны ерте заманда мына қаңгерейдің анасы жұмақұл мына айтамыз да сөйле глава болып тұрды ма кім Мухаммед Режепович ене сонардың бір бабушкалар нелері менің абам бабушкасы оналар родной аптел сіңірлер вот сонадай хабарлар нелер көп тыңлайтын анем есімде тұрады ашы бір кесек заттар тұрады былай да егізе дейді анек шеркешілер орнаға ұйқа дейділер айтат анын мааниси базар жол болгон дейдилер айтты анда картларыбыз айтты анан сонда аяк оор болуп бир пише баря турган заманда эгиз бала тапканым сол жолдо сол сонадан соң сол эгизе деп кеткен деп ондай хабарлар айтат анан эдичи мына ойдо жашаганбыз кайдан бир кесектер бизге анан шеркеш деп да айтады абаза деп да айтады онун түп мааниси мен айта алыяктымы эмнеси өмүрү
Ноғай болып тұрғанбыз. Ну, шеркеше білетанымыз неміздің манесі, міне темірханалар Қаңғерейдің нақасы. Оналар міне жерде Қылышқабақта аталықта болғандар. Қанболат міне біздің дедушкамыздың несі қардашы, ол Бестенейде аталықта болған. Сонан себеп шеркешеде сөйлегенбіз біз. Абазашада сөйлегенбіз. Ну, тіл білген арутте арабшада сөйленер бір-бірлеріне. Yoldaşlık, ağallık degen anlamlar bu ademlerge boz söz tuul. Kişkiley bir oramda şapkan, bir kazandan as ışken dostlar ak sakallı erler bolganınşa ayrılmaydılar. Kardeşin akındarı söz aytpa, ikon savabı da var, Allah'sa sigun zat. Elbette men onun akında men aytpasın kumaytardın, elbette biz kişkiley birgemiz. Birge özkömüz, birge şkola varamız, şkolda da бирге окуганбыз ала. Кайын билейм, математика не бетти мен аярдан эсем өзүнчө мага деме болуп. Ону кайдан билейм. Ауылдын танцевалинде бар, бирге ойнаганбыз, бир-бирибизди баз этип. Ол өзүнчө устуктугу үлкөн оюнда. Мен да Аллах ыраазы болсун ала. Бизди арамызда алемет орам. Эки алемет ярасы корам. Үлкөндөрүбүз биздин Аллах алардын ыраазы болсун. Кеткенлерибиз бек халал адамдар эле. Ол өзінің баласын да, қоңысының баласын да өзінің көйін көріп, сонда тәрбие аламызды. Әлбетті әдет, жол, Аллахты білдіріп үйреткен адамдар, Аллах берекет берсін оларға ялады. Кішкелей спортта, кішкелей ақыр түрлі соревнование, Рамазан, мына халықта голды көп болмайды, өзінше бек талантты деп адам. Көзінше адам мақсат болмайды, сөйлеу айтпа амалым бар. Сонан деп айтайын, кішкелей шабуға да, ойынға да, мына игілікті бірақта біраз етек болсақ, ол жерде бірінші болмас олысып, онда да бірінші болмас олысып. Школымызда шаппаға кім берейін десең, күтірсін ұзатан еді. Гимнастика барсақ, онда ең ұсталым олайды. Мысалы гимнастар ек көтіреміз, ол біздің күтір. Ұзатан еді, сәлді оқылақ. Biz et almanı tatlar dvaynoyu çaltolar olat et anez. Biz bir salt ötsek. Oyun dese, oyunda da desek sonra da onun trikları kubeza. Oran trikları özüm çözü, men trikları özüm çözü, tendi bol bir koz attın. Allah razı olsun, buna dapalniyat etken yerimizde var. Azamat Allah razı olsun, Kitayev. Bek bizge kün terbiye vergen, tazalıkka yöretken, kardeşlikka yöretken, konguzka yöretken, ekomisi kusoy oramdı. Sonra da bu ağızı suyup yürütken olar, halkı suyup yürütken olar. Halkın içinde sonuna birge ona paydalı olsan aruzat da, sonra arulukta uçağız vesken azamal. Kayerde de sportta varsan periyip alıp 5-6 takım aytla sayınız. İkon halkı kola aytla sayınız. Oyundan barıp kim periyip yasalasın ikon halkı kola aytla sayınız. Сол сор болып, сол халден ясағамыз. Ондан Аллах бұйыртты, сөнтіп ол әскерге Афганистанға кетті. Онда да хабар өз айтпаса да естесінде, бек қағу өткен ясылар. Бек қағу өткен ясылар, бір оның артында ясырған адамлар туы егітілігін көрсеткендер. Аллах көп қиынды көрген, өзі яраланған ясылар. Ана ең халал досын сонда өйтіп, Жумаев едікті әкеліп, тәнші айтқанда ол ясқа. Ондасын кетіп, өзің сол басында ақырына еткеріп, үйіне қайтып келген. Мен білісімен оны екіш көрі орден қарасын езвезде ғап бірді білетті еткендер ол ясты. Амада бергене құларын еді. Неден сеп Аллах біледі. Амада мұна үйрігінің жігітілігі. Өзі ондан соң спортқа айлана беріп, сөйлігі ұшу, каратэ деген заттарды бек білмей шалысты. Ondan men de Allah nasip versin ya Allah'a şükürlerim. Medresi de usup gelgen zaman da ekomuz bayağı hayır, ayırın gemiydi sonra yazdı. Şkola açtık avulda Vera Isila deyip onda da bayağı bizge bergen zatlarda yüzümüz yanı tapkan zatlarımızı avulun balalarına vermeye çalıştık. So zaman da terbiye alan balalarımız bunda yükünde halkımıza, kralımıza faydalı. Hayal bolğanlar, yukun hayal bolğanlar, balalatı soğanlar.
Keşkenler de var şimdi. Allah'a rahmet kılsın ya Allah sen. Onlarda da esin Allah türlü maripiz. Ondan Allah nasip verip, o da ikimizin başa bulduk. Eki haftalı sıkıntı alıp, Allah'a sonra sonra yuklatadı. Yani bugün gün gözleri, birge gelemiz Allah'a şükür. Men de iyilik, men de kıyınlık o kasında, ona da iyilik, onda kıyınlık. Men kasında ben halal dosun bolsa, yukun, yukun bayılık oldu. Ya Allah sen, Allah'a sonra onağa şükür, elhamdülillah. 8 baladın atası, 8 baladın atası, ona da yukun yigitlik. Arı yigit yasar, ertem bursun zaman keletir. Bugün, tünün, bugün 14-ü, 12-sinde kardeşim alıp siyasına tozdu. Hayırlı saatke bolsun, sağlık ona, onu Allah versin ya Allah. Yendik ana yasarını ülendirip, onun karalısında ola, bizim ballarının hayırını görgün Allah nasip versin ya Allah. Yiğit adam, Allah süsün onu, ya şükür, elhamdülillah. Ya Allah sen, Allah. Kop, arı maktav sözler aysar edin. Akıllı, terbiyeli, namıslı. Onun artık adamda yarısıklarında da vardı. Halkın sevişi, imanlı, Allah'a şükür. Balalarda iman şimdi, onlarda katılıkla yüzünü gözüken, atası anası gözüken, katılıkla onlarda adetke, yolga, namıska, terbiyeli marş olsa da. Yani ben de bir tilerini alasa, balalarda akıllı, ihtiyarını üylendirip, onların Allah'ına ilgilerini görsün ya da. Со игиликте мага да Аллахтан тилейме бир игилик берсин ялап. Хап пайдалы болуп, хайрлы болуп, неке кыйгышуу болуп, жүргөндө болуп. Халк мала икүл контрастлык берсин. Өзүн игитлериңди билмейрик халк. Игитлерин элбетте игит адам өзүнө көкүрүнө сокпас, мен адайман адайман деп айтпас. Ама да бүт көрүп тогулар, аларды билип, аларды аттарын жаңга чыгарып, аларды көрүмөт. Аллах айтса шүкүр ахмына. Тек бурунгуларга туу. Bugün günümüzde doğramızda bek alimet alimet adamlar var. Allah da bizge Allah nasip etsin sonra da. Aldığa şarıp olardın, atların dankı şarıp, körüm alıp, nasip de Allah yaşasın. Yapasın. Ramazan Cemakulov aryaklı önürlü adem. O dombra şalıp, bürünün noğa yıravların yırlarını yırlasa, kongül avlap ademlerde tögüreğine yiyse, özü de rahatlık davadı. Бізге Кубан ноғайына домбыра аслаған адамдардың бірісісіз. Қайтып басланған да сол іс. Мен Махамайда таныды. Бане мұтымес айтпа. Хажы Исхақ деп болған Кумуков. О, мен дедушкама сөтілес екен онар. Сол юртларда бірге неткендер. Сол мен домбырада алып кейін заманда үйгі, яс, сол заманда. Сол заманда Хажы Исхақтың домбырасын қайдан тапқасын деп ма. Құрсо ең соңы бізім ауылларда со Хажы Исхақ ерлан екен. Вот. Оны білмеймін мына сөйлеуге коммунистердің властылары неге наман бір как-то бір культовый инструмент не деп наман разрешать еткен екендер. Соны жоқ оннан сүйген еткендер. Көп адамдарды со не үшін домбыра үшін үшін даже отырған адамдар да бар екен. Соны дейнауы домбыра деген анау үйтіп ерланмайды анау науман. Суткалап хабарлар, со тарихларды, мына орысша айтқан заман поэмалардан, егітлер нелерін ақынан, мына оман хабар айтылған екен. Сонман неткендер башы басынан, ну, халыққа неге хабар етіп, мына домбырама еткергендер дейді, көп адамлар. Ну, сондай несі. Вот, адеп өзім үйренген мәнесі, мына Солтанбеков асау не танисыз көтереңізде. Сол бір ансамбль еткен еді неде дворец культурида. Сонда келіп сонда қараман етпе деп. Сонда бір домбыра тұр. Мынадай түйді, мына латлары езден болып деп. Вот.
Sonra da biraz deyip netip karab. Va sen oynalaksın, sende sluh bar ne dedi. Süysün bana da dombıratsa vereyim de, so dombırat ma berdin o badarı dedi. Sonra so yugu alıp ken zamanda so akam o aşı ıskaktın dombırasını koydan tapkasın deyip ma süt bir netken edip. Men onu bilmeyim de so sonunda istemen aşı, sonunda xabarlar. So aşı ıskak oynağan deydi. Bizim ağılda последний бол ең соңында. Со жүрүнүп бастадым. Кайдам аңлар. Аңлар деген заманда Альбер Романовдун несин соңа Кастухан кимди Азаул мен сөйлөй бир аз несин чыгардым да базын. Сонардын со аңларын элдерин сонадан нетип таңлап записьлери бар эди алдына дейин портативный нелерде. Сонар таңлап нетип жүрөм мен. Жок мына адам канында бартай. Kanında var o sorunu, batsazına ne, deyip aytaq orışa. Adamlar da kağın bor. Son ne sen kudurun, toğırıngı jıyılıp, sümeytan adam yok bor buna. Bizim millette, dombıratı tınlaman etpege, sümeytan adam yok bor. Mine ballar neler, söyle şkolda bala. Sol alıp, mine kudur üstü oynaylar. Mine sosunday, alemet ademler yaşaylar bizim aramızda. Бүгін мөрде Рамазан Жамакулов 60 жылдық мерекесін белгілейді. Біз оға берік денсаулықты, көтеріңкі көңілді, қайсы ісінде де етімізді сағынамыз.